Cada giro de la estrella le da cuerda a la paciencia en la resistencia del flujo vial. Mira, Dios mío, minha tarjeta. Meu cartão para andar de bicicleta, melhor falar em português. Comprar, dois, utilizar meu cartão. Dois. É teclar o número do meu cartão. Esse aqui. E é quadro equilibrado. Y que se echa a andar tan solo con los alveolos al respirar. Até que o meu código, agora vira para lá, porque é a minha senha. É, alugar uma bicicleta. Sim. Alugando uma bicicleta. Tá. Eu quero a bicicletinha número 14. Soltou a bicicleta. Matas el estrés un rato y es más barato, dímelo a mí. Vámonos bajando panza, vámonos librando venas con la cadena que hace fluir. Vámonos al teatro en bici, a la chamba y a la escuela, hasta el bicinema o hasta de aquí. Te hallaré pedaleando en el viaje de allá para acá. Que nos vayan dejando un carril pa' nosotros ya. Anda en bici la banda, porque tiene su qué sé yo. Cada vez más demanda, porque es mágica, poco no. Ya súbase a la bici, compa. Trépese a la de montaña, la bici urbana, la bici cross. Dica, antes de alugar uma bicicleta na Europa, descubra onde tem os pontos para você estacionar. Senão você fica rodando, rodando, rodando igual o peru e panando. En el viaje de allá para acá, que nos vayan dejando un carril para nosotros ya.